Le, Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Lalpa mi hmangaitu, mi lunginsiettu kan Pathien. I nauhai khawvel suol taka kan um a. Ṭawngse phura lengin hlingbûka sip kara rose par hmu zeu zeu ang chau hin, harsatna khawvela hin i hmel hmu ding a um zeu zeu a, i rawl ngaithlak ding a um zeu zeu a, chuonghai chu kan dampui a nih a. Lalpa mi hmangaitu kan Pathien, kohranin program chi tum tum a buotsai a, ṭhalai pawl crusade dam khawm a lo nei ta a. A biel huop crusade dam khawm kan nei a, Lalpa mi hmangaitu kan Pathien. Ieng po khawm ni sien, nangin nghawk lovin, nangma hmutuhai chun Lalpa hmul bet sap pei chen nuom a. Khawvel thil mawi le ropuihai chu kan hmu pha pha chun kan nghawk a, kan ning an tel a, kan hmu ta, kan ti hlak a. Nangma hmutuhai chun hmu zuol pei chakna che kan nei hi i zar a ni leiin lawmthu kan hril che a. Lalpa mi hmangaitu kan Pathien, hi program hi kei khawm hrat naw takin taksa le thlaraua ka um a nih. Lalpa mi hmangaitu kan Pathien, thlalera mipui phingṭam lai taka inchuktirhai khawma lo nei bik lo kha kan ni zing hlak a na. Kan rama hin Lalpa a ṭawl pha pha hin thiempuhaiin kan kawl bik a um chuong naw a. Mi hmangaitu kan Pathien, mi lunginsiettu, mi ruok chu vawizan hin Lalpa mipui 5000 vaina dinga beiphek tlawmte le nga tlawmte nei ang khan ka nei tlawmte kuo hi nangin mal mi sawm pek dingin i kuta kan hlan che a nih. I ropuina dingin Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Kohranin crusade a buotsai a, ṭawngṭaina ei sam tak ang khan ṭhalai crusade ei nei a. Biel huop crusade ei program kar laka a hung inrawl a. Chun SBI program le program a bita bitelin ei hun ei hmang a. Vawizan hieng zat ei la hang inkhawm nawk thei a, hlu le ropui ka ti khawp el a. Hieng chen mi ṭhuoitu ei Lalpa chu inpakin um sien la. Crusade ei ti hin thu ropui deu ngaithlak ding ang lo inngai ei ta. Chuong tieng pang chu ka hril phak khawm ka ring naw a. Hi ei Evangelism Committee Chairman Reverend R.C. Varten, i farnu chun ei crusade chu Pathienin a mi ṭhuoi chun bang ei zu tel naw ding am a ni a ti che a ni ti a. A va ropui awm de aw a ka ti a. Ni e, bang zu telna tieng pang chi kha chu, ram ropui chu ka tlungpui hmel naw khawp el cheu a. Ṭawngṭaina a ka hung sam kha tak kha a mak ngei. Tuta ṭum hin Mualvaiphei Crusade Centre-a khawm khan ka lungrila um chu, thlaler ṭam lai hin, harsat lai hin, mana hi rut khawl thei a ni nawh. Rut chu rut thei a na, rut khawl thei a ni nawh. Chuong ang bawkin mipui ṭam lai hin inchuktirhai khawmin kawl bik tak tak an nei nawh. Tlawmte chu an kawl hlak. Amiruokchu chu chu Pathien kuoma an inhlan chun malsawmin a um hlak a nih ti. Kei khawm tuta ṭuma kan buotsai dana hin ei inchan nawna tieng a nel dim ti dam ka ngaituo a. Ka ṭawngṭai, ka ṭawngṭai a, ei ram hi Pathien lunginsietna zarin kei khawm naupangte ka na chu kum 28 rawngbawlin ka um a. Biel pum huopa thuhril invak char charin kum hni PS-a ka ṭhang ti lo chu crusade le camp buotsaiin ka um a. Chuonga chun hieng ang hin Pathien thu ei hrilin revival nasa tak tak dam ei chang a, ei tlu hmat dawl dawl chang a um a. Khawvel zan tieng hun hnuhnunga hin Pathien thu hi ieng am ei mamaw ning a ti aw ti dam hin, ngaituona tam tak mi pek a. Rut hmai, thaw hmai. iemani taka kim lo deu met. Efesi kohranhai ang deu hleka, kohran pasari a hril ang deu hleka, a hranpa hlawka dem um chu ni mang lo. Dem um thei si, ana chu thaw ṭhat lem chu chu, 99 chu thaw ṭha tho si. Ana chu 1% a ṭhang naw chun kim tak tak mang si lo kha. Kohran hi ei ni el am ti damin ngaituona min neitir a. Chun Sielmat-a headquarter taka Pathien thu taka crusade rawngbawlna nei ding hin ieng thu am hril ka ta. Chun a ṭan zan hi ni nga zan a na, ṭhalai an tam ka ring rak naw bawk a. Kohran inhrawl phurin inkhawm ei ta, chuonghai laia Pathien thu ding chu ka audience dinghai hi tu tu am ning an ta. Sandamna thua buoi chu ei inkhawm chu ka ring naw nghal phawt a ka ti a. Ka thuhril ding chau ni lovin, ngaithlatu dinghai hi tu tu am ning an ta ti kha nasa takin min ngaituotir a. Vawizan hin i ngaituona sukdik rawh ti thupui hmangin ei inpawl khawm ding a nih. Sei tak tak khawm ka hril ka ring nawh. Chun Pathienni suna lem hin chu hla tienga inpawl khawm met inla, ka nuom a, thu le hla in. Chuong ang chun, praise and worship type-in hunhai dam khawm hmang inla, ti dam min ngaituotir a. Pathien thu vawizan hin Hebrai bung 12. Hebrai bung 12 thu lo tiem ei tih. Pathien thu lar tak el. Chuongchun chuong ang lawma tam mi thlirtuhai inhuol vela ei um leiin a mi sukhnawk taphawt le suol ei nia kawp tlat chu sie thla ve ngei ta. Ei hmaa intlansiekna uma hin sel takin tlan pei ei tiu. Isu ei ringna siemtu le sukfamkimtu tieng chu en zingin. Ama chun a hmaa hlimna um lei chun muolphona chu ngainepin cross chu a tuor a. Pathien lalṭhungpha chang tieng khin a hang ṭhung ta a. In hung sawl a, in thlarau tieng in hung chau nawna dingin misuolhai theidana nasa tak tuor muolsuotu ngei chu ngaituo ro. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Hebrai Kristienhai hi suknawmnatna tuor hlak Kristien inrim ngawi ngawihai an ni a. Tuorselna an fui nasa em em a, sukdudanahai le Hebrai Kristienhai hi an tuor khawp el a nih. Chu an tuor lai chun chaupui el thei ding, hnungtawlpui el thei dinga an um laiin infuina thu a zuk ziek a ni a. Chuleiin chun Hebrai lekhabu hi a thupuia, a thil tum tak, a thupui lien taka chun ṭha lem, better, ti a nih. A hang infuina hi a mawi hi ka ti em em. Voi khat lai khan hi tulai hin WhatsApp group dam an hung siem a. Hmarhai ei chan a se vong nawh tiin article ka lo ziek a. Hnam ang chungchang thuin ei se vong nawh. Hieng ang laia Pathien mi ṭhuoina hi insoisel ei ching taluo, ei se vong nawh, ka ti a. Pu Zoi khom hin iengtin tin amanih ka article ziek velhai dam ka hung comment vel a. Ei ṭhatna, Pathien mi ṭhuoina ropui tak a tam em em a, Pathien lunginsietna zarin a him pawlin ei um, exempted people ei nih, ralthuom ei nei naw a chu deciding factor ei nih, thiempu an mi ngai ei nih, ieng ei ni naw a chu chu, ramhnuoi mihai khom lo ni inla, front line-a khom ni sienla, Hmarhai an fe chun chu chu, an ral a muong ve em em a nih, a ralthuom ei nei ṭha naw a chu chu. Chuong ang ngirhmun chu ei nih, ram buoi chungchang iengkhom, hnam buoi chungchanga khom khing tieng, khing tieng panga hming siet ei la nei ngai nawh. Hnam ṭhuoituhai khom lo ni sienla, pastor ei la nei thei. Annawleh, Hmar Inpui khom min ṭhuoituhaiin zu an dawn a ni chun chu chu ei la ban ngam a nih. Chuong ang bawkin mi sipaitehai ang an ni nawh. Ei ralthuom chawi pawlhai khawm ni sien la, an inbak kei chang khawm remna thu ei hril an le, ei tuok rem vat el hlak a nih. Chuong ang chu ei nih, ei vang nei em em mi'n silai le ralthuom le an thaw a, ieng iemani demand an suol khawma eini'n ei inrimpui lo Pherzawl District ei hmu nih. Chu chau a ni nawh, ei hni ṭhak lo Tuivai leilakhai dam an mi dawp pek tiin. Ei ṭhatna, Lalpa malsawmna ei dongnahai kha ka hril cheu. Chuong ang chun mihriem hi thlirna, ngaituona an dik naw lak lo chun chu malsawmna dong cheu khawm khu hi a chau zawngin fe awl khawp el. Awl em em el a nih, ngaituona indik lo. Mi chun hi nu hi pa hi a hlim awm de aw, a i ti zing khu kha hlim thei der lo. Khang ang khan a lo um ve thei khawp el. Hebrai Kristienhai a zuk infuina hi in hamṭha a nih tiin an fui a nih. In hamṭha a nih. In thil kawl po po hi a ṭha lem vawngin kawl a nih. Thuthlung hluia mihai nekin thuthlung thar hi a ṭha lem a. Chun inthawina Aron thisen nekin Krista thisen a chungnung lem bawk a. Thuthlung hlui thiempuhai nekin Krista thiempuna chu chatuon dai a ni a. Chun thuthlung hluia hmun inthieng tak nekin thuthlung thara hmun inthieng tak i ni chang hi a ropui a. Iengkim i ni chang po po hi a ṭha lem vawng a nih, in chan a se naw nih, tiin better Hebrai Kristienhai infuina ni chu. Pathien hin ei chau hi chu a phal naw reng reng. Chau deua ei um hi chu a phal naw reng reng. E khai, a nih dik chi chun, mi sukhrat ding a ni chun, dem naw ti ni khai, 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 pu ta la, e he, khai, i hrat zie, hrat zie, ieng thaw hnak, i hne zie, a khai, in suk chau ding le, chuong ang kha ang chu na, mi dang nekin chu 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 kha. Pathienin a mi zuk infuina, Hebrai Kristienhai an fuina a ni a. A reng elin Isu Krista inthawina, Aron inthawina nekin a ṭha lem vawng in thil kawl hi, tiin a hei hril a, an chau el theina dinga. Khataka khan, hi taka an chau nawna dinga thil a i zuk hril pek hi, thlarau tieng panga in hung sawl a, in thlarau tieng in chau nawna dingin, misuolhai theidana nasa tak el tuor muolsuotu ngei chu ngaituo ro, a hung ti ta. A va ṭha dap dap. A va harsa naw lawm lawm de aw. Revival hi a harsa ṭhak naw. Kar khat khawm a ṭul naw reng reng. Zan khat sermon darkar khawm a tling, a ṭul naw reng reng. Mi a chau a ni chun, a chau nawna dingin, a thlarau a chau nawna dingin, misuolhai theidana nasa tak el lo tuor muolsuotu Krista kha ngaituo ro. An fui dan hi. In sin thaw chawlsan vawng inla, ka kuom tieng hung inla, ka ram sin char thaw ro khawm a ti nawh. In nuom le nangni sin thaw ro. In nuom le ar veng ro, in nuom le leilet sin thaw ro, in nuom le inchuk ro. In nuom le sawrkar sin thaw ro. Mission sin khawm thaw ro, ieng sin khawm thaw ro. Ana chu in inrim lai zing khan, in thlarau tieng in chau nawna dinga in thaw ding hril ka ti cheu. Misuolhai theidana nasa tak tuor muolsuotu kha ngaituo ro. Chu chu in thaw phawt chun, in ngaituo phawt chun chau naw reng reng in tih, a ti chu. Tulai chu hril ding khawm chu ka hriet bek bek naw chu hi thuin a mi khit seng a. Ana nei naw chu kan nawh, ka nei Lalpa tlawm ti chau. Beiphek panga le ngate pahni a tling phak diem ka in ei. In hung sawl a, in thlarau tieng in chau nawna dingin, misuolhai theidana nasa tak el tuor muolsuotu Krista ngei kha ngaituo ro. Chu chu Pathienin revival innghatna dinga a mi ruot pek a ni chu. Nakie khan, ei inkhawm ṭhuoitu inthawkin nangni sin inrim le phurrik phur po pohai ka kuoma hung unla, keiin inchawltir ka ti cheu. Ka ringkawl khawm a inhawi a, ka phur khawm a zang a, chun hi chawlna ka pek ding cheu hi taksa chawlna ni loin, thlarau tieng chawlna a nih, a ti a. Thlaraua chawlhai hi an inṭhung ṭawk ṭawk ngai naw a. Khang khawm kha ka kuoma hung unla, la hang tihai khawm kha a la buoithlak met el am, a la malhla met el am, hrietthiema lo intat met el am. Iengtin am Isu Krista kuoma ka va fe thei dan ding tihai dam khawm kha ei la zuk ngaituo buoi met el am, a lo harsa met el thei. Chu neka la zie um nawk met chu, Isu Krista ei ringna siemtu le sukfamkimtu tieng chu en zing unla, tiin a saka khan a ziek a. Mi intlansiekhai chun target, an tlanna ding hmun target kha an en char char le an tlan hrat a ni angin, in target tak el chu Isu a ni a, a hma tienga lo fe ni ta bawk a, ama kha en zing unla. Chuongchun chau naw ti ni a ti a. A Isu en zing pa khawm kha, a Bible hrilfiena zawnga iengtin am ka thaw ding tia la hang buoipui nawk chun a la khir met el am. Chungtieng hi dak vung vungin ka lawn el diem a nih ti khawm kha a hrilfiena la um met thei a nih. Ana chu hi hi chu chu hrilfie ṭul ṭhak nawh. In sawl a, in thlarau tieng in chau nawna dinga in thaw ding hril ka ti cheu. Ka kuoma hung ro el khawm an ta nawh. Isu en zing ro khawm a ti nawh. Isu thu ngaituo el ro. A va ṭha lawm lawm de aw. A va hnai lawm lawm de aw. Thlarau chau nawna dinga Bible-in a mi inchuktir le ei thaw ngei ngei ding pa awlsam em em el chu, ei sin thaw pum khawmin, ei inchuk pum khawmin, leilet sin ei thaw a, in bul huon ei enkawl a, puon ei ṭhui a, sikul ei kai a, ieng sin ei thaw pum khawma harsa ṭhak lo, thlarau chau lona dinga Lalpain thurawn a mi pek chu Isu thu kha ngaituo ro. Harsatna le beidongna ei tuok a, rinumna ei tuok a, nechepna ei tuok a, ei ring naw zawng zawngin problem-in a mi buon a. Chuong lai chun ieng am thawng ka ti aw tia ei inngaituo buoi laiin, zawlnei chun thu khir tak khawm hril sien la che, i fel naw ding am an ti a. Naaman chu hieng lai hin Abana vadung le Pharpar vadunghai khawm a um a, an hun tawk naw am a ni, Jordan vadung kher kher a ti, a va khir pek met khawm a ni thei. Hi thuin a mi infui tak hi chu chu, i lo chau nawna dingin i ngaituo vung vung thil ṭha lo kha maksan la, Krista thu ngaituo thut rawh. A ti a nih. Ṭha ka va ti em em. Ei ram kohran hi en ro. Mihriem hringnun, ringtu hringnun khawm ni raw se. Ei sin inrimna hin a mi sukchau ngai nawh. Ei pasietna hin a mi sukchau kher nawh. Ei hrisel nawna hin a mi sukchau nawh. Mi sukchautu tak chu iem a na, ei ngaituona hi a nih. Cancer-a na nupui pakhat kan kan a. Eini cancer hlak la ni bawk lo. Iengtin am aw, kan ṭul bawk si. Ana chu a va hnem dan ding kha ei experience la um bawk lo. Iengtin am kan ta kan inngaituo ka ruolnu le khawral a na. Kan fe hram hram, kan fe hram hram a, kan zuk tlung chu. Ieng leia nangni kher kher in hung am a na, in mi sukzak e. A na, lawm a vai um em em, kan vang phu naw lawm an ti chu inzak a um zak el a nih. Chuongchun hun, a tawi zawngin hun kha kan hmang a, ama lei khan malsawmna kan dong a. Hang fe tang kan ti, kan ti le, la to ro, la to ro a ta. A lu kha, a sam tla kawl vawng kha puonin a tuom a. In bul huon a la zu lut a. Behna dam thlai kha Rambo polythene sipin a mi lan chawitir nawk a. Kan hung inlawi chu khai, ei dam naw, kan nu chun a mi kan lem a nih ka ti. Mi ieng angin cancer natna a tuok khawmin a ngaituona an dik phawt chun a chau ngai nawh. A thil ngaituo an dik phawt chun a chau ngai naw reng reng. Ieng angin demna, harsatna, ṭamna, beidongna mi'n tuok sien la khawm a ngaituo an fuk phawt chun a chau ngai nawh. Chutaka ngaituo ding a ti tak chu tu am, thil dang a ni nawh. Isu, misuolhai theidana nasa tak el tuor muolsuotu ngei kha. Reverend Vanlalzuata lekhabu zieka ama khawmin a hril zeu zeu a. Kei khawm ka lawm a, ka hril zeu zeu bawk. Ṭha ka ti bawk. Kohran upa pakhat hi an kohranhaiin an dem nasa deu am a ni tih. Mizorama chun pastor hi local chairman an ni pei a na. Demna kha a tuok nasa deu ni awm a na, rinum a ti khawp el a. Chu chun inbanna ziek tawp an pastor pa kuoma a va pek a ni awm a nih. An pastor pa khan mak a lo ti khawp el a. Upa pa la to ta. A na, iem, inbanna zuk the lut khawp em em khawm chu a va nasa awm de aw, ieng, a na, i tuor nasa awm bak a ta. E, na tak a nih, a ti a. Iem a na, an ben che am a ni, kohranhai chun? Ben chun mi ben nawh. A na chu, e, tuor dan a um ta nawh, a ti. An le chil an sak khum che am a ni ta. Mi sak khum nawh, sak khum chu chu. A na chu mihriem i tuor ding chi khawm an ta nawh, a ti a, ṭhang rum el a. An le to ta. Iem, hemden tum che am a ni, a ti a. E, tum lo ve, hemde lem chu tum lo ve. A hemde zawng chun chu chu um mi hung thaw saw sik sik hai se. Laibung ka hau ve tho a nih, a ti a, a ṭhang ru a. Pastor pan, to rawh, upa pa, lan ngaituo chieng ta. A rawng i bawl hlak, i Lalpa kha chu an dem el a ni naw a, an ben a, chil an sak khum a, cross an hemde bawk a, chuong sa khawm chun an ta dingin a la ṭawngṭai a sawn naw. La zuk ngaituo ṭha ta, a ti a. Upa pan zak taluo a. An banna lekha a lak kir a, pawt thler a. Kalvari tlang tieng thlir ta loin upa sin ka lo thaw ni hi te, a ti a. A dam vawng vawng el a ti. Ka lungril hin a thi naw reng reng. Isu, i thu ka ngaituoin ka lungril a lawm hlak. Ieng ang natna mi'n a tuok khawma Isu thu a ngaituo hman phawt chun a dam ngei ngei. Ka pain rulpui mit, saphai mit a mi'n chawitir a. Saihluma hrul mum thum vel. Hei hi dah ṭha tlat rawh u. Kawkhaw, tuihri ieng ang pawh ni mah sela, in ei hman phawt chuan in thi lo reng reng ang a ti a. Ieng angin mi'n thlalera Israelhaiin rul chukna chi dam, ainu vet sena chi dam, chuong ang hai chu tuok sien la khawm, dar ruol a ni khai kang en en hman phawt chun an dam ngei ngei a. Harsatna le beidongna ieng ang ei hringnuna ei tuok khawma, min Isu thu a ngaituo hman phawt chun a dam ngei ngei a nih. Ana, tulai hin, "Aw Lalpa, hung sukthienghlim rawh, ka lungrila um hai," ti dan. Lungril, nakie khan hla i sak a. "Ka lungril suolin thim hnung kha i temple-a inchangtir rawh," ti dan. Ieng lei am ning a ti aw, ei ram hi. Sinin rim vieu si. Sawma pakhat hlak chu tu, Pathienni tuok zat hlak chun a pung thei bawk si. Keini khawm khu, kan sawma pakhat khu lo tlawm ta naw khawp el a nih. Pathienni tuok hai damin in 50 bawr vel chau khu lak chuong dam a um hlak chu. A nasa ngei, thingtlanga. Kan pute thla khat tiu hieng laia coaching la a hung a na. In rapthlak, in Pathienni tuok sawma pakhat, kan kum khat sawma pakhat nekin a tam a nih ti ni. Mauchara um an na, kohran lien ve tak EFCI-a um an na. An biekin khawm ei biekin ruol vang hin a. Ana chu kan kum khat sawma pakhat nekin in Pathienni tuok sawma pakhat a tam lem a nih ti. A ṭha em em. Hnatlang khawm ei taima. Khawmpui fe khawm. Iemani tak chun ei taima tho. Thil thaw ei taima, ei active, ei activate em em a nih. A ṭha ve tho. Biekin bawl khawm ei taima. Ana chu iemani tak kohran hi ei chau tup el hin a um tlat el. Thlarau tieng pang dam hi ei chau tup el hin a um tlat el. Thaw tam ang reng bawk si. Vawizan dam khawmin ka ngaituo a. Crusade lo hril lawkna chu a sawt tak vai an leh. Kar hmasak lai la. Ṭhalaihai crusade-a malsawmna dawngin hrilhai kha. Khawlam ei um zo a na. Naupang lemziek thiem pakhat hi an hotuhaiin bazar-a fe la, Isu lem hi ang i ti tak, Isu ang i ti tak lem hung ziek rawh, an ti a. Bazar mi lun lai taka a ṭhunga Isu a hmel hang en a, Isu ang deua ei hriet pa, sam seu deu dul papui pakhat kha a lo chel ngir a, "Pu, lunginsiet takin mi ṭhung pek rawh, i lim ka ziek nuom a nih," ta a han za in le chu naupangte chu ka lim zuk ziek tum, a ta. Le, "Tora pu, mi hrethiem rawh. Kan hotuhaiin bazar-a fe la, Isu ang i ti tak lim hung ziek rawh an ti, an mi ti a nih. Ka zuk en che a, Isu ang ka ti khawp el che a, ka ziek che a nih," tiin le, Isu anga hang inngai khan chu a la, a inhawi a ti ve khawp el. An daw ro ro vel an ta kha khan chu chu. A lungril tieng panga ei ang rak naw khawma, ei hmel tieng panga Isu la hang ang deu kha chu zie um reng reng chu ni. Inhawi a ti a, daw ro ro a. Chu chu naupang chun an hotuhai kuoma va submit an le, "I va thiem lo lo. Hieng a ni hin chu chu an mantirtu pa lim khawm hung ziek thiem i ti e," an ta. "Fe nawk la, i va fena ngaia khan a Isu lim hman i ziek thiem chun an mantirtu pa lim hung ziek nawk rawh, en veng veng la, tu ang i ti tak hung ziek rawh," tia. Kha chu huphur a um ta. A lo inchan nawk ren ren a, mi pakhat, papui pakhat, phawk deu el kha a lo a hmu nawk an le, "Pu, lunginsiet takin hieng laiin la ṭhung rawh aw," ta, "Ieng ding le," ta, "I lim ka ziek nuom a nih," a ti a. Chu naupang rawp rawp el khawm chu, "Kar hmasak lai khan ka lim i ziek zo chau a ni naw?" a ti a. Naupang khan mak ti deuin en a, "Ana pu, kar hmasaka a lim ka ziek pa kha i ni?" a ti a. "Ni ngei naw ni ngam." "Ana tuta kar khu hin Juda Iskariot i lo ang nawk ta bak bak el a," a ti a. Ka hrilna san chu, iem a ta kar hmasaka Isu ang, kar nawk ela an mantirtu ei hang ang nawk el dam hi. Ei va tlo naw lawm lawm de. Kohran member 1000 hang hawl vang ta hai crusade ding chun chu chu a ni naw taluo met an naw. Nupui ruol tlawm ti Lailam Veng Presbyterian Church-a feng an ta. Sun khom ni lo, sin maksan khom ṭul bawk lo. Program dang khom um bawk lo. Ka hman naw ti dingin dar 7 tlang ni ta bawk. Iem a na ei hang hrilna san hi. Ieng dang ni naw ni. Hienghai po po hin. Hienghai po po hang thlir inla. Hnatlang ni chun hmu ngei ta, inkhawmpui ni chun hmu bawk ei ta. Sawma pakhat pe ṭha pawl khom ni bawk ei ta. Amiruokchu thlarau tieng panga ei chau a nih. Chu chu ei min ning a ti awi ti chun, ei ngaituo ding tak ei ngaituo fuk naw ning a tih. Aizawla kan ṭhenumpa kha college-a lecturer na, nunghak inhnik ve deu el hin a, thingpui dawra chanchinbu tiem ma hlak chu kan ruolpa khan a mizie lo hriet chieng taluo kha lo niin. En teh saw, en teh saw. A chanchinbu chhiar saw han en teh. A mitin chanchinbu a hawi lo reng reng. Saw ta nu, nula ṭhu nu saw en dai ni saw tia. Hieng hin a thaw a. A hmai bul taka hin newspaper chu sie a chu. A mitin tarmit hnuoia khan saw lai kha lo en dai a na. Kohranhai khom hin Pathien ram sin ei thaw a, sawma pakhat ei pek a, ei taima a chu ei lungril tak ruok hin chu ngaituo dang a nei ning a tih. Biekin ei inṭhung khom hin ei lungril tak tak ei pek am? Ei ngaituo tak el hi. Ieng leia mihaiin malsawmna an dong a, harsatna le beidongna an tuok khoma, an lam dawr dawr, an lam dawr dawr thei a. Einihai malsawmna tam takin a mi vur khoma, ieng leia thlarau tieng panga chau nghula ei um el am ning a ta, ei ti chun ei ngaituona an dik ta naw am a ni aw a. In hung sawl a, in thlarau tieng in chau nawna dingin misuolhai theidana nasa tak el tuor muol suotu ngei chu ngaituo ro. Ngaituo ding a va tam lawm lawm de aw a, tulai lem chu chu ka ngaituo khom hin. Krista thu hin kohran khom hi a chim zawp hne ta naw tieng a nih. Ei ram lem hi chu a ngaina um nawh. Kohran hi hnamin a chim tlum tawp el a nih. Ka thei ta thei nih. Ieng dang reng rengin ri ta lo hnam a ta. Christian Goodwill Council khom hin iengtizia joint churches hai dam khom hung conduct sien la, kohranhai dam khom hin lam hraw inla, thaw hun ta naw am a nih, hieng zat zat mithi ei tuok a, biekin ei rawral ta khoma. Nuoma Churachandpur District-a Goodwill Council-in voi khat khom condemn-na khom zuk thaw reng reng lo ka tiin. Chang le ei hma si hmang dinghai dam hin hnamin an mi rel pek a. An thaw ding ni reng reng lo. Kohran chunga chun iengkhom a um ding a ni naw hrim hrim. Krista bak a um ding a ni naw hrim hrim. A len tak chu hnam a ni lan tak, ei ram chu. Ngaituo ding thil, YouTube ei hang en a, tu lem hin chu ka en pei ta nawh, a tuhai hi min do khom ka hriet ta nawh. A tuhai hi mi hmelmahai khom hriet thei ni ta lo. Hma khan chu chu geographical charin tuhin ei um a nih, ana chu sunga chun tu hi mi hmelma le mi hmangaituhai khom hriet thei ta nawh. Ieng angin ei ngaituona Krista thu chau naw chu tia, Pathien thu ei ngaituona ding mi la peng theitu ding a va tam ta lawm lawm ta. Dam dan a um le. Ṭhalai nuna khom ni sien la ei hang zal a. Ei phone-a ei ngaithlak nuom le ei en nuomhai khomin a mi va control nasa ta lawm lawm de. Khum lai in khum lai zawlahai chun ngaituo inla to ṭhep ro a ti. Lama inlawn laihai dan khomin inchuktir unla ti kha a um ta naw reng. Chuonghai po po chu ring nekin, ei hausa deu deu, ei nei deu deu, ei burip deu deu, biekin a ṭha deu deu a chu chu thlarau tieng pang chau rukna tlat a um el a nih. Ana a mak khawp el, mi thiemhaiin an hang sui lem chun depression, lungril tieng pang chau hi kum 2030 a bawr vel lem hin chu 80% khawvel mi riem hin kai el ding am an ti khawp rauin an hril chu ti. A mak de aw, a ni awm de aw. Ring nekin, ei hmel ṭhat ang hu, ei inchei nal ang hu, ei mawi ang hu, kuo hin ring nekin hlim a lo intak ta ngei el ka ti. Sungril taka lungril na ei lo tam ta khawp el. Sum le paiin mi a hnem bawk si naw a. Hausakna hi hlimpui tak tak thei ni bawk si naw a. Ruol ṭha ei tihai khom ring tak tak thei lo ni bawk si naw a. Innghatna ding reng reng hi lo um naw a. Ring nekin a neihai khom hlim a lo intak a. Lungril tieng pang a na tlat hlak ni sien la khom, hi lai thu ka hei tiem hin a va ṭha lawm lawm de aw a. In hung sawl a, in thlarau tieng in chau nawna dingin, misuolhai thei dana nasa taka tuor muolsuotu ngei chu ngaituo ro. Ngaituona mi chawk buoi thei tam ti ro maw, tu khat lem chu in, zan khat chu ka ngaituo, hieng hin ram tin ka ngaituo a. A se zawng damin kei ngaituo, ka thlan a phul zak el. Zing khuo hung var a. Ha! Fe dai ka ti. Ka ta ka lungril a. Aw Lalpa, hung sukthienghlim ro, ka lungrila umhai hi, ka ta, biekin a khuong ka vuok a. A zuk inhawi hi nghal a ni la, mak em em de aw. Khang lawm lawma chau ku kha. Mi'n Pathien thu, Krista chanchin ṭha a zuk ngaituo chun, hi khawvel dam lai thlaler sumpui zing hnuoia hin, suol tinreng le lungngaina han an mi huol vel. Nisienlakhom ka sandamtu, i chanchin mawi ka lo hrietin ka lungngaina lawmin an sip hlak a nih. Revival hi a hla nawh. Ei ngaituo zawng zuk sukdanglam inla. Krista chanchin ṭha hang ngaituo inla. A sun a zana dan thu ngaituotuhai, tuilung kawla thingphun ang an ni ti tawp el. A lo hla naw khawp el. Lal Davidin a insunga dingin harsatna tuok a, a nauhai popo an hel. Unga sipai huoisen khom a hel a. Seba khom a hel a. A lalṭhungphain inchupui a, lal ropui tak kha kein a lawn a, Olive tlang panga. Ṭap tlawk tlawk a, mi mei mei Simea inṭawngsie lo inphur a, pilvutin a deng a. Nang Belial mihriem pa, thisen insuo hmang pa hei ta. Israel, United Kingdom-a lal ropui tak tuor ding chun chu a na nih. A ṭap tlawk tlawk a. A sipai huoisen Abisaiin, nanga ui thi tlaw pa hin maw, ka lalpa ṭawngsie inphur chu khaw he ring a hei tan ka ti hei ta. David-in a phal naw reng reng. A se zawngin a ngaituo nuom naw reng reng. Ropui hi ka ti taluo a. Zeruia nauhai mi lo chawk buoi naw ro. Lalpa chun Simeia kuoma fe la, David saṭawngsie van phur rawh a ti ni chun, phur el de ning a, Lalpa ti a la ni phawt phawt chun la phur phawt ka tih. Ana chu iengtin am a zui a. Hieng anga ka rimsik zie hi hre ngei ta, tuta ṭawngsie mi an phur hi. Ni khat chu a ṭha tiengin Pathienin a mi la thung thei a nih. A ngaituona zuk hem dik a, a rinum tuorna le a ṭawngsie phurna tieng pang, a dengtu le a lo suknawmnatuhai tieng thlir lovin, Pathien tieng a zuk ngaituo zawk a, Pathien chun mi lo suknawi sien la khawm, ni khat chu ṭha tiengin a mi thung tho ding a nih ti chu. A dam chu ni nawk nghal el. Ana Donald Trump a thi lo te kha, tulaiin ka zuk ngaituo chu. Donald Trump a thi nawna kuo kha, a thuhril lai takin a hei nghak kek a, hieng tein a dam a ni la. Kha khan ngaituona nasa taka mi neitir. Chau tlawk tlawka inṭhung lai taka i ngaituo vung vung kha, ngaituo ta naw la. Mi suolhai theidana nasa taka el tuor muolsuotu kha zuk ngaituo zeu la, i resignation pawt thler el i tih. I beidongna kha lawmin inchang el a tih. A va hnai lawm lawm de e, revival hi. Insung ngaituona ding a tam, nauhai ngaituona ding a tam, hrisel nawna ngaituona ding a tam. E khai, tulai lem chu YouTube khawm ka en nuom ta nawh. YouTuber hai hlak hi a ka nghawk zo zai ta. A heading an hung ziek ang reng reng hung puong lo. Tiem nuom um takin. A Burma chanchin, Myanmar chanchin an hang chin, Min Aung Hlaing an man ta em ni? An hang ta. An man ta ti bawk lo, an man dawn khawm ni bawk lo. Tiem chak um deu, an man ta em ni? An hang ta. Ei zuk tiem hlak chem, ei zuk ngaithlak an le a Min Aung Hlaing chanchin la hril nawk lo. Khu ram dang tieng chanchin mi la hrilpui a. Chak um deu an ziek pa kha hnung tieng hung thaw nawk. Commenter pakhat lem chun chu chu, i thupui rawn dah hi sawi hmasa ṭhin ta che ti. Nghawk a um tho a nih. A ieng ieng khawm hi hadamna ding a um naw reng reng. I lungrila sawl put an le, Isu i thu ka ngaituoin, ka lungril a lawm hlak hang. E khai, khawvel hin maw Isu thu hi hup de tum a nih. Ei inkhawm zing khawmin ei sawl ta lo. Hi taka kan um hmasak laia, 1996, 97 lai bawr vela, Pu H V Vara le kan inthlawp a, ama mission accountant, kei mission promoter. Ama hlak chu lawm a um, a inbawl lai khu ni kha te. An hnik ta lo kha, ṭawngṭai khawvar kha, ei thaw, ei thaw a. Office-a hung report a, vawizana ei ṭawngṭai khawvar thaw kha chu chu. E khai, ka mumal naw ta, iengtin am i um le. Ka hang ṭawngṭai a, a inbawl an hnik naw nim. A inbawl char a ngaituo. Aw Lalpa, ka ti le. A khaw tieng hin am tukver ka hawng ding a na. Eini rawi khawm khu hi. Ei ngaituo hi. Thuhriltu ang ngir char a, ieng chen am a hril ding a sawt dim. Aw. Ei ni nghal. An khawm a, ei khawm hmain inkhawm a sawt dim. Aw, a ni nghal. Thuhril a ṭha dim khawm ni ta lo. Thuhriltu pa khak hmul nei ram el. An kohran member pa pakhat. A thuhril laiin a mitthli lo tla a. Thuhriltu pan ṭin hnung khan malsawmna dawng niin a hriet a, va chibai chawt a, lo ni reng reng lo. An naw e, a malsawmna dawng zawng khawm a ṭap khawm kan nawh. Ka zuk en che i khak hmul intuol kha. Tuta hma kan kel chal khu kha hoi ka ti taluo che a. Ka khaw sawt a ka mitthli tla ni ti chu. Ei inkhawm laia ei lungril, thuhriltu thuhril ei ngaithlakna lungril khawm an dik am? Aw, ti hai khawm maw. Nupuihaiin inchi tep lo chawi ang khan ei lo chawi lam. Ti hai dam khawm. Hi ngaituona hi. Aw, Lalpa hung sukthienghlim rawh ka lungrila um hai. Marka ziek lem chu nei hril tak tak chu ngaituona suol dam, itsikna dam, hlemna dam, intiveina dam, chapona, inrukna dam, tuolthatna dam a na. Farisaihai, in zakuo, in sukvar hlar a chu chu. Thlan a puotieng rawng nal var, a sunga mithi ruong um ang el chu in nih a hei ta, a hne rap rap e. Khai, he Lalpa Isu Krista ṭawngbau hi a hlawk thei a nih. Mi zakuo var inchei an nal em em a, fe hai kha. Nangni hi thlan a puotieng nal var, a sunga mithi ruong um ang el in nih ta, hmu fai vawng bawk le. A ni ngei, Jeremia ziekin thil po poa lungril hi a se bik riau a nih, a ti. Mi pakhatin a tuol bawm kuoma chun, an pak a, nisienlakhawm, thlamuong um takin thu a hril a chu, nisienlakhawm, a lungril ruok chun an chan ru kar a, a ti chu. Kha kha lungril put hlak hai dam kha ina, a ṭha naw zawng dam. Put hlak suol lungril put, thik thusietna lungril put sa bawk thei. Ei thaw rawn fu ang ku hin, thlarau tieng panga ei hlim thei naw hin. Iemani ngaituona indik lo ei lo nei pal am? Annawleh, a ṭha naw zawng a tel hin Pathien hi ei lo hmu el am? Chuong chu ni lem lo ve a. Ei chanvo ding hi a se zawng ngawt el am? A negative zawng ngawt el am ei lo ngaituo el pal a? A ni naw. Lalpa chun tuta ka rimsik zie hi mi hrepui a ta, ni khat chu a ṭha tiengin a mi la thung thei ni ti hai dam chu. Ana man chuongchun David chu fe pei a, sawt naw te chun an chawl a tel. Min Pathiena beiseina an nghat a. A ṭha tiengin a ngaituo a. Pathien thutak a ngaituo a ni chun, a se sawng naw reng reng a nih. A chau sawng naw reng reng a nih. Chuleiin chun eini khawm ei reng el hin Pathien rama inrim taka sin thaw siin, ana chu chau riuna ei lo nei pal am? Ei ngaituona hai an dik ta naw ning a ti e. A Isu tak ngaituo loin thil dang ei ngaituo taluo man ta ding ni ti hi ngaituo ṭul ta khawp el. Ka khuolinzin laia ka thuomhnaw thak pa ang el. Lam hre loa mi thaka min hlawfa an lak hi la kohranin, a kei mi buoipui loin ka thuomhnaw advance-in zingkarin hma deuin a tho a, a lo va thak a. Kei hlak a hnunga lam kan hmang nawk nghal. A hung kir tieng le kan intuok a. Pu, khi lai khan kawtsuoa committee han an lo tuok che a ni ti ruo sur. E, nang kuia mi thak pa chu i ni ka ti le, aw ka ni ngei. Ka ngaituo kha pa kha. Vawisun i mi thaw a tieng ta puruna ka va thak a ni ti ding a na ka ti. Kei mi thak lo ka thuomhnaw thak. Kohran khawmpui hin a thuomhnaw buoipui ei ta a, Isu tak hi buoipui naw ngei ti tin la um de aw. Mawina thuom en lova, mo neitu a en ang, ropuina thlir naw ning a, ka Lal chau en ka ti. Mo ei ni chun mo thuom kha ei buoipui ding ni loin mo neitu ku kha. A na ei buoipui tak ding chu. Sipai officer, hmel se deu el hin nunghak a leng a. A nunghak nun lo hmusit taluo. Midang kha a khel a khel a, ama kha uksak lo. A thaw vak a, thang a tlawm a, a zan nawk chun a sipai officer tangkapui le an bel a, a va leng a. Chu zan chun chu a hni pen ti chu. A lo dit taluo a. Thawnthu ni bawk a. Innei an rawt el a ni chu. Innei an rawt a, inneina dar an vuok a, monu thafan taluoin, biekina lo inṭhung a, pastor pa le nal deuin lo um ta, mipui an um ta, a mopa ding la hung lo. Ieng voi mana mopa tak an nghak, an nghak le, a tawp, a tawp a. Sipai lumum pakhat hin polythene-in hung kuo de ṭawt a puon. Chu chu pastor pa va pek a, lekha ziek an hang en an le, vawisuna monu ding hin, kei mi dit lo a, ka form dit a ni leiin, ka form le hin kut lo insuitir rawh. E khai. I thaw lo chu ni lo, thaw ṭhel. Hmai pal. A issue tak buoipui lo te hin, a sir ei buoipui vei chun, a tawpa ei intuokpui ding khawm hi a sir met ni pal a ti tiin lau a um ngei. Ei ngaituo ding tak pa mihriemin a ngaituo fuk chun chu chu ngaituona kuo hin ei hlimpui chu. Ei hmel sukṭhatu khawm a ngaituona a hlim a ni chun a hmel a ṭha el a nih. Isu, i thu ka ngaituoin ka lungril a lawm hlak. I hmel tak ka hmu pha zet chun ka lawmna zuol a tih. Ei ngaituo ang dungzui pei, ei en ang dungzui pei, vai film en hlak reng reng chu chu an ṭap der. Kasawti en hlak reng reng an buoi pei. Meitei film en hlak reng reng an hrang a si. Korea film en hlak reng rengin puonbil insing an ur. Mi Korea hai chu kerai nal an na, an kerai an sawk a. Eini rawi kerai. Sathu um teng elin bal lalin um. Puonbil insing le thaw chi ni reng reng lo. Ana chu dem chi ni lo. An film enin a zir tlat chu. Isu thu ngaituo la hlim i tih. I hlim rak naw i ti kuo kha thil dang i ngaituo nasa taluo ning a tih. Leiin chun i ngaituona sukdik ding. In hung sawl a, in thlarau tieng in chau nawna dingin. Mi suolhai thei dana nasa tak el tuor muolsuotu ngei chu ngaituo ro. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen.